Сыктывкарын муніс велоночь. Кӧдзыд поводдя вылӧ видзӧдтӧг сійӧ чукӧртіс матӧ 5000 спортсменӧс. Кочыраяс воисны аслыспӧлӧс паськӧмӧн. И медся енбиаыслы вичмис козин. Юлия Момотова паськыдджыка. Пасйысян кад индӧма 17 час вылӧ. Сӧмын йӧз чукӧртчыны кутісны ёна водзджык. Кӧдзыд поводдя спорт радейтысьясӧс эз сувтӧд. Старт вылӧ чукӧртчисны профессионалъяс, велосипедӧн ветлыны радейтысьяс. На пӧвстын и медся дзоляяс. Второй раз мы принимаем участие здесь. Ми мӧдысь локтім, босьтім челядьӧс аскӧд. Чайта, мый налы ёна кажитчас. Не боимся, потому что мы уже часто катаемся. Ну. Ми ог полӧй, шуръялам кагакӧд, но таво медводдзаысь на сымда йӧзкӧд. Том войтырлы велопробег дырйи гажтӧм эз вӧв. Найӧс виччысис быдсяма ворсан площадка. Позис лыйсьыны лукысь, сдайтны ГТО норматив, мачасьны да быдсӧн дзоньвидзалун донъявны. Сӧмын медся шензьӧданаӧн лоисны йӧзлӧн паськӧмъяс. Шуам, Артур Гартфельд веловойвылӧ воис медводдзаысь, нӧшта пасьтасис аслыс нога доктор Чума костюмӧ. Когда мне знакомые предложили фестивальный костюм выбрать. Кор матыссаяс меным висьталісны, мый позьӧ костюмасьны, ме куті мӧвпавны, мый позьӧ пасьтавны. Пырйӧ ӧтуввезйӧ да петіс чумалӧн маска медводдзаӧн. Сійӧс и кышалі. Сӧмын татшӧм паськӧм кындзи позис аддзыны ыджыд ошпиӧс ичӧт велосипедӧн, кӧдзыд пӧльӧс, коз, Человек-паукӧс да быдсӧн хоккеистӧс. Мне очень нравится. Я приезжаю из другого города специально, чтобы поучаствовать. Меным ёна кажитчӧ, ме волывла мӧд карысь, став юркарса олысьяс тані, меным нимкодь. Бергӧдчӧм бӧрын участникъясӧс виччысисны козинъяс пудъялӧм да яръюгыд велошоу Москваысь. Сӧмын та вылын гаж эз помась. Сё рытын 140 морт, кодъяс радейтӧны котравны, ветлісны рытъя кар кытшовтӧмӧ. Юлия Момотова, Артём Соколов, «Юрган» телеканал.